He morehu kuia e heke mai ana i ngā takiaho whakapapa o Ngāti Kahungunu, Tūhoe, Ngāti Awa, Ngāpuhi, Te Arawa me Te Āti Awa. Ā, kua tohua nei ia e te uepū matua o ngā whare wānanga, kuratini me ngā kura takiura o te motu ki tētahi tūranga tino kāmehameha. He whakaaro rangatira nā te Uniana o te Hautū Kahurangi kia whakahōnoretia a Mere Iwa Whakaruru Broughton he mema motuhake mō tō rātou uniana. E te kuia, e te whaea, e te hoa, Tēnā rawa atu ki a koe. Nā tēnei ai ai kei roto i tō mātou union, Te Hau Kahurangi o Aotearoa, te union i hono ai mātou mai i te herenga waka ki tēnei o ngā union. He maha noa atu ngā kaupapa rangatira pērā i te whakapūmau i te reo me ōna tikanga ki roto i ngā whakahaere a tō rātou uniana, me te hiki anō i te reo ki roto o ngā wānanga, ngā kaupapa i oti i te kuia nei. E tika ana me uhia a ia ki taua hōnore rā. Nā, kua kāre noa kia oti, kāre noa kia mutu tana mahi konei te whakatikatika, te akiaki i a mātou nei. I whakahōnoretia anō a Mere Iwa Whakaruru Broughton e te Kāwana Tianara i te tau 2002 ki te tohu a te Kuini o Ingarangi mō tāna ringa raupā ki roto o ngā hāpori o te motu. I tīmata ia ki te kōkiri i ngā kaupapa Māori, te whakaako i ngā, i te reo Māori, i ngā tikanga i roto i ngā. I te whare wānana i Wikitōria nei. I tēnei wā kei te Whanganui Awa te ruruhi nei e awhi ana i ngā kōhanga reo o reira. Joe Glenn, Te Karere.